New Market Business Owners Association pra Sunday din Dimapur Municipal Council logot mili kena New Market te thaka nala khan sapha kuribole initiative loise. NMBOA Vice President Niwoto Chopi koise ki tai khan pra samay samay te nala sapha kuri thake. Etu logot janta khan bi nala te nohoi kena thik jaga te letera phekabole binti kurise. New Market te thaka nala toh non biodegradable waste pra bhorta hoi kena manu khan bishi dukh samna kuri ase. Business New Market Owner Association pora aji etu kam kora tu tai khan leading loi kini etu ami khan sai kini bishi khushi pai ase. Kele New Market te tu especially jaga tu down jaga, low land, low land hoa karone sob jabra tu pani tu yate dukan te sob te gusi jai. Aro sob drain khan block ase, jabra khan eneka bishi hoi jaise, polythene khan aro bottle khan ki ki para rasta sob jam hoise. To ami khan time time to kori ase, Business Owner Association office hole bi, kun kun hole bi, ami khan milai kini, DMC khan bi milai kini, bhal para kori ase. Hole bi thik nohoi kini etia bishi pani aha din, rasta khan, nala khan to bishi problem hoi ase. To eneka tai khan aji din te, eneka mon di kini Sunday din te hole bi church na jai kini, nije eneka social work koribo koi kini, ahi kini mon di kini kam kora karone tai khan ke thanks di ase. Public ke message dibole to ami khan kali porsu bi administration para, etu DMC khan para tai khan bi notice khan bak korise. Aro ami khan to bar bar koi ase. Aro aji bi public ke request kori ase. Paratok public khan para etu proper jaga te dustbin te phelai kini, proper DMC para uthabole laga jaga te phelai kini etu maintain kori dile bhal. Kele tai khan nala te polythene te kot kot bandi kini eneka phelai kini etu eneka jabra kori dia aro drain khan blockage kori dia karone ami khan bi dukh, sob manu dukh ase, tai khan bi dukh hobo. Kele tai khan phela tu phelai ase, hole bi etu phelai dia tu thik nai, aru etu phelaile ami khan tu public khan ke etu jana tu bujai dise, aru aji bi koi ase, jodi tai khan etu system tu nokore, ami khan tai khan ke paratak action lobole try koribo. Bishi dukh pai ase, bishi din pora moi khan tu olop bishi pani girise koile pura letera hoi jai, pani bishi hoi jai, aro dukan khan te bi pani humai jai. To etu pora moi khan poila pora bi moi khan CO logote bi application kuri kena ase, moi khan la gambura logote bi koi kena ase, gambura Kayum sahab ke bi moi khan koi kena ase ki nala tu bishi letera hoi kena ase. Aro moi khan individual, moi khan nijor poisa pora bi duibar tinbar sofa kurise. Moi khan DMC pora labour mati kena, to moi khan etu sofa kuribole dise. To asol tu etu nala tu bishi jam ase. Etu area la manu khan tu nala te fekai de saman tu, jabra tu. Feka pora etia bishi jam hoise. Jam hoi kena olop pani girise koile pura letera hoi jai. Aro moi khan mosjid compound te bi bishi dukh pai, pani humai jai. To etia tu, aji tu moi khan la New Market Business Association ghor pora aji ahi kena, poila pora bi tai khan olop din pora kam kuri ase. Etu dustbin bi halise, light bi halise, aro etu security khan bi halise. Hoi, moi khan business dukandar khan bi tai khan ke cooperation kuri thakise. Aro aji bi tai khan etu kam kuri ase. Tai khan ke moi khas kuri kena etu moi khan New Market Business Association khan bishi thanks janai. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.